Ашқан жүректен тілекшіміз, біз әрқашанда қолдап сіздерді жылына 3-4 рет келетін жайымыз бар. Бүгін жылдың қорытындысы баршаңызға алдағы уақытта тек қана жақсылығымен жетсін деп ойлаймын. Өйткені барша жақсы жасаған тілектеріңіз айналып келіп баладан өздеріңізге 10 есе 20 есе қайта берсін. Тұтқан оразаларыңыз қабыл болсын достар. Енді алып келген әрдайым жылай бөлің айтады демей, кішкене бір көңілді қазір енді тойға қатысты кішкене көңілді әндер тыңдап жүрсіздер, сондай сияқты бір көңілді бір ән жаздық. Диета кз тобындағы Нұрбақыт деген досымның әні мен сөзіне жазылған әппақ құрым деген көңілді былай көтеріңкі көңіл күй көтеретін ән деп ойлаймын. Сондықтан бір шамала құрып көңілді отырыңыздар. Алла шын жүректен мерекеңіз құтты болсын. Қазақ эстрадасының жарық жұлдызы Алтынбек Тәшімбетов.